Teledu'r tyle. Yn y fideo yma, i ni'n mynd i edrych ar sut mae derbyn gwaith neu sut mae rhannu gwaith gydag eraill, efallai bod yr athro yn athrawes wedi rhannu gwaith gyda chi a eisiau i chi gwblhau neu falle bod nhw wedi rhannu fideo gyda chi. Mae yna ddau ffordd o wneud hyn. Os edrychwn ni, llwch chi fynd fan hyn i'ch ffeiliau chi, neu i'r shared files fan hyn. Mae yna ddau ffordd i wneud neu i fi mynd i ddangos chi sut mae'n wneud draw fan hyn. Felly, i fi mynd i fynd mewn i fy ffeiliau, ac ar y chwith fan hyn, dyma'r ffeiliau sydd gyda fi yn fy ffeiliau i, a draw fan hyn i chi'n gweld mae yna opsiynau. Mae yna ffeiliau disgyblion, a fan hyn shared files. Felly os clicyn ni arno hwnna, i fi'n gweld fy enw i fan hyn, falle bod y dosbarth cyfan wedi derbyn y gwaith. Fi'n mynd i edrych ar y gwaith yma. Clic ar hwn, a dyma'r gwaith i fi eisiau cwblhau heddiw. Felly'n rhoi clic ar hwn a prawf i rannu neu test for sharing. Felly, i fynd drosto hwnna unwaith eto'n gyflym, My Files, Shared Files, beth bynnag yw'ch enw chi, a dyna'r gwaith. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Diolch yn fawr. Hwyl am y tro.